Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar bái? Cúe mong, cúe mong. Rohingyar cúnar lafua bóle. Cúnar lafua. Aijja kessú ibar babote hotá hoiyum. Cúe monge VDB Facebook or máze uggwá mani live or máze hotábattara hoiyé de fúinni. Yar baade ar uggwá maiyafua uggwá asé duwa. Rondi maiyafua. Ibar kiyar máze zaiyóre YouTube or máze gotá hailla raitta live or máze hotá hoiyé. Ere, yián to 40 din. Cúe monge hoódde. Ítar baf, Cúe mongor baf, Mog bagi, Arkan Army bóle. Te hítarar babote kessú hotá hoiyum. Foila cúrur máze Cúe monge añárar koumor duniyar fáisala, duniyai fáisala goríbo de. Fáisala goríbo de íba 40 din, yiánor bútore goríbo, yiánor 40 dinor baade goríbo de, mane 40 dinor baade goríbo de eriya. Fáisala íba goríbo de yiánor máze añárar Rohingya koumor átiyar dóijje de bái endore, mane honókkan lorasora no goríbolla hoódde, mane ze ziyót asó, yían máze sílam mari boi táko. Cúe mongor hotá hoilé. Tóile mesal di, yar age, Kofi Annan, Tufi Annan hodún hoito duwa, Miss Yang Heli, thaim hínor máze ARSA ye attack goijjé, hámla goijjé. Átiyar tatiyar faiye. Thaim hínor máze, añárar koume, thaim íbare yad goríyore añárar koumor maincé hoóde, ziín dhoóñr dhoóñr lidar kualar, neta kualar íne, neta kualar dine hoóde, dóro tuñí, bor murar máze giyó, murat, murat, murar máze gas háitto, baic háitto giyó. Thaim íbar máze tuñí uggwá gasor máze, tuáñra tin zon giyó ya fañs zon giyó. Gasor máze uggwá ki asé? Gula asé. Gula íba bicí dhoóñr, bicí agatú. Tóile gasor máze honó zonottú uçíyore gula íba fara no foribó. Ela façi biccór máze ekzon uille ar ekzone théng sai dóri tham mare. Endilla ekkán hotá. Yar baade engottú itte gula uwá ekzonor dahái no fare, gula uwá gasot foñsiyore meçir máze fori giyé. Endilla mesal diyóre ítara interview dódde, hotá hoódde, endilla mesal diyóre hoódde fúinnom yar age. Thaim, ítarar guzori giyé de thaim ínot. Mani hé, ette Kofi Annane Rohingyare hók loi dito de. Mani bisar gorí dito de. Rohingyar nationality faito de. Thaim íbat ín ítara hoódde, añára hoódde no. Te baade ARSA ye disturb gorónor duara Rohingya koum aró dóngco ói giyói. Yar baade zeéñtte Wakaruddin na, Cil Fokkoruddin na, híte yó engila engila hotá ín hoitó. Te ehón aiyé Cúe Mong. Cúe Mong hoódde íte uggwá Bormar bademma kutta, tabbe, dalal, munafek, darmic, Islam dormor hañsa uñsa no siné, Islam dormor kuttu hattú no siné. Íte Mogor dóijja hái, Mogor suiya hái, Mogor eçe táki, Mogor loi asá zaba gorí, Mog Bormar loi ere héndilla gorí dhoóñr óiye de uggwá Cúe Mong kutta. Cúe Mong kutta íte Rohingya koume, añárar Rohingya koumottú ekkán adot asé de, uggwá moóic saite taite cúndor, hemsem mikká, elóm tók goi, no tók goi, tar bútore mani háli badam uggwá mone hoilé. Yar baade íte, ítar zibá demak asé, íba solok no solok, háli kutta ók. Yar baade yó maincé añárar koume endilla ekka háñzi uñzi tákile dhoóñr maincór fua óile ítare ukkáta banaiyum, ítare lidar banaiyum, ítare folana banaiyum, enkore beggúne ítar ikká bút diyum. Yián óilde añárar Rohingya koumor ekkán boro ekkán bekufi. Bekufi sóc buli hoó yiánore, bekufi sóc. Bekuf maincór báfani. Duniyar máze oinno oinno decór máze añára sóke dekí de, uggwá manúic top levelor, zibá elóm foijjé, digiri faiyé, gondu faiyé, yar baade political fonná foijjé, political science eriya, mane science no, political, mane digiri hásil goijjé. Yar baade zaiyóre íba political máze aiccé. Yar baade íba bála ham gorér. Toi baade íbare politik or mazé aiyóre íbare ki goré de? Politik goríbolla koume mouka de de. Koumore support faibolla koumolla ham gorí dahá foribó. Te ehón añárar Bormar mazé ziín MP boinné, zeto dóilla óiye, iín honó koum loiyóre honó házar házar mail dure, honó dhake honó no aiccé. Itará Cingor mazé tákiyóre, Cingo hoilé Bormar military ehón zibá sorkar asé, ibár under e tákiyóre itará bút goijjé. Shui Mongor bútor thaimor mazé aññí accílam eçé. Añárar Kumurhalir eskulor mazé bút gorédde ere. Maincé zettót mazé uikká bút der, military átiyar dóriyóre bút ikká diya bái. Kutta ibáre ikká zaito no de, ikká doan hoiyóre. Te etolla hoódde free and fair election no ibá. Mani free election no. Ibáre átiyar dóriyóre election goijjé de. Yar baade Shui Mong kuttaye ere zitte. Zitiyóre íte mani MP hom faiye Mondur mazé. Mondur mazé ekzon faiye, Busidongor mazé Shui Mong kutta faiye. Te yar baade híte foroborti zaiyóre tare, tar cóitanir zoriya, tar bekufir zoriya, tar gadagirir zoriya, tar gondegir zoriya, ítattu decóttu dá foijje. Dá edu no óite mani tar ziín sompotti accíl, ziín foicá hamaiye, ínore íte baár decór mazé transfer gorí félaiye. Transfer gorí baade foroborti zaiyóre te mani oinno ekkán decór mazé settle óigiyoi, thiañ diyóre nationality kinne, thiañ diyóre foicá diyóre. Amerikar mazé yó eilla thiañ diyóre nationality loi fare. Eilla UK r mazé, Bortaniya hoó de yían tiriya. Eilla France or mazé, dec inor mazé, Europe, Amerikar ikká, tuáñr thiañ asé en hoilé, tuñí 1 million thiañ diyo, 50,000 thiañ diyo en hoilé, tuáñre nationality diba lagbo. Te dile moto tuñí eçe honó ekkán ham goríyóre tái faribá, honó ekkán bondagiri gorí tái faribá. Te héndilla Shui Mong tará. Shui Monge ítar hotár mazé, ítar mesalor mazé aiyé de añára Rohingya koumore átiyar dóijje de héndilla, mani bekuf boni tákon, ham no gorón. Shui Mong tará holom loiyóre, bisar loiyóre, Shui Mong tará hók loi dibo hoódde. Shui Mong tará aijja eto bosór ódde, honó ekkán kessú gorí no fare koumolla. Yar baade itará politik gorédde, iín honó politik no, iín óile hoódde bodmaci. Bodmaci hoilé bekuf maincé gorédde. Bodmaci mani koum loi bodmaci gorédde itará. Koumore mozak gorédde. Koum loiyóre thatta mozak gorédde. Mani koumore giya gorédde. Faisiki gorédde itará. Te héngila óile Shui Mong tará gorédde hín, iín honó ki no, politik no. Itará zodi politik gorí óito, duniyar mazé, Bormar mazé aró oinno oinno zati ókkole politik gorér. Onora dekón. Aung San Suu Kyi ye politik goijjé. Aung San Suu Kyi r party uddani foroborti zaiyóre átiyar dóriyóre hók mager. Aung San Suu Kyi r zibá party accíl, íbaye ehón átiyar dóriyóre ziín Bormar mazé PDF ói asé, iín íbar manúic. Íbar maincé guli mari mariyóre Aung San Suu Kyi re eñi doón gorédde. Te yar baade aró oinla NUG government buli hoiyóre zibá Assumu tará asé, hawaii hukumot banaiye. Itará yó politik goré. Itará yó átiyaror group asé, itarattún. Buijjó né? Yar baade Ciyang asé, Kecang asé, Keying asé, Murung asé, zeto dilla asé. Mu asé, Wa asé, endilla, zeto dilla iye Keying asé. Iín beggúne ki goré? Politik ó goré, átiyar dóijje de guru horíyo, fúañti fúañti sáñt de, yar baade tarár ham iínoré mozbut goré, sokto. Te ehón añárar ikká aiyé Shui Mong kutta, Neserling kutta, baade Assumu kutta, Tungking kutta, baade Rezauddin kutta, yar baade aró kutti ókkol hoggúa asé, 10-12wa, ek kutta yó aró 10-12wa asé, iín beggún miliyóre, uñri ne. Koumolla ham gorór buli hoór, koumolla endilla hókolla ham gorór buli hoór. Koumor bútore átiyar dóijje de group beggúnlattu asé ya. RSO asé, ARSA asé, ARA asé, Islami Mahaz asé, oinno oinno aró gura gara asé. Te ehón saito buli kumir ókkol endilla miliyóre, Shui Mong kutta tará mili, itará aiyóre, añára refugee mazé añára aiccí, añára aiyóre, añára tuáñra beggúnore ekkán platform ot ainto sair, añára political line e ham gorí, tuáñra átiyaror line e ham goró, añára beggún uggúa óiyore, añára ekkán ham gorí zai, ziyánor mazé añára success óiyum, ziyánor mazé añára kamiyab óiyum. Héen hoiyóre ítara íinoré gorí faitto. Mogor Shui Mong kutta tará no goré. Gota haillar raittar zibá live soillé, híbar mazé aññí saiyí de, e kutti uggúare de, ki nam, Wawani Kutti hoó de íbaré giya diyé de, interview diyé de. Íbar interview mazé hoódde, Rohingya koumor fuainde moloi ókkole eilla maincé sailé Rohingya koumor nojuwan ókkolore ruki faribó. Yar baade ítarar maa ókkole zaiyóre firor hañsé giíl, fir, mani ki sab, fissab hoó de né, fissabor eçe giíl, yar matá hossara giyé. Tor maa Mog accíl, tor maa matá hossara fissabor eçe giyé, fissabe ki hoibó eçe mone mone hoibó diri. Báñgi no hoó diri, fir manúic íba ki hoibó eçe. Tor maa Mogor dóilla goríyore tuáñrare foñtot zonom diyé de, en hoilé Cuemong tarare. Te héçe tuáñrare tor maare ki hoibó? Cuemongor maare hoibó né no hoibó? Te engile hoilé, íinore mesal diyóre hoódde, añárar koumor youth ókkol íin beci hóraf óiye. Añárar koumor youth ókkole tore kuñ dhake de uçá? Aññí dhaki de. I am the Rohingya. Boy, Rohingya boy. Buijjó né, aññí eggúa Rohingya boy. Buijjó né, añárar ane wala nosol ziín asé, íin beggúne Cuemong kutta dhakiba, Neseling kutta dhakiba, Tuenking kutta dhakiba, yar baade Rezauddin kutta dhakiba, Ashimu kutta dhakiba, íinore kuñ dhakiba de. Íine koumolla ham no gore, koumor rokto háiye de tolla, íinore kuñ dhakon. Foros. Buijjó né? Foros, foros. Buijjó né? Sunnot uddá no, foros ói giyé de. Tuáñrare kuñ dhakon. Tuáñra kiyór ham goró, e de uçá foñsa gala manúic cúdun gorá. Hé? Oinno ekkán decót zaiyóre cúndor gorí nizor rot bojjai raké no fare de hodún manúic. Koumor foto bisi bisi óre zindigi goró de hodún manúic. Tuáñra koumolla ham goró buli hoiyóre koumor hontó ekkán ham goríyore deháiyo de. Yar baade mela fuaibar babote online ot kutti uggúa duñrot diya. Kutti íbar babote hoiyé diriya. Te 40 dinor bútore kutti íbar bútore lai íbar lai kessú no goitté. E kutti íbaye, tuáñrar Busidongor kutti íba. Kutti íbaye, ere giya mazé, Haidarabador mazé zena goijjé hoódde. Zora fua biyai hoódde. Hoór né tuáñra? Yar baade kutti íbaye aró hoto dilla goijjé, hono hísab nai. Buijjó né? Kepra ziyán íbattú asé, yai kepra, tui dili de ekkán yai kepra accíl. Kepra en nana héçe use goijjé hoódde. Héçe use goríyore zara fatare lagai di baade asu asu goríyore oinno ekkán country mazé giyé de. Te héndilla foñsa kutti uggúar nam uçá tui Cuemongor dóijjos. Aññí haittu dimman no dóittam. Cuemongor cumurittú dóijje de tolla aññí ettú hoó foijjé dua. Aññí noóile ínor babote hotá no hoi. Éilla kutti ókkolor babote. Hottá kutti hodún. Te acá gorí eddúr, ehón aññí arekkán plan or hotá hoi, añárar koumor átiyar dóijje de báiyaindor hotá. Añárar koumor átiyar dóijje de báiyaindottún kessú plan bodola foribó. Ehón añárar koumor átiyar dóijje de báiyaindor plan success no ódde, hodún haron asé, hodún moksod asé. Añára duniyar mazé duñri de, baár decor mazé. Here, baár decor mazé en en manúic ókkol asé de oinno country, oinno decor nationality ola manúic, ziín super duper fight goijjé de endilla manúic. Mane army training diye, army mazé 10, 15 bosór, 20 bosór haçaiye, yar baade retire óiye, endilla endilla manúic añára hotábattá hoi, mili, yar baade ítarare añára dahái. Ítara lorai gorédde inor babote kessú hotá hoó hoilé, te baade ítara báfi sinti saiyóre ítarare añára buzáile, iín lorair plan no, iín lorair strategy no. Te yíanottú aññí kessú onoráre hotá buzái di. Añárar koumor ARSA zibá asé, ibár fuain Dhum Pecil Hari en tuloti ore, Dhum Pecil Halir en tuloti, Busidongor zaga ba zaga mazé tarár fuain asé. Yar baade en tuloti ikká aiyóre, Merullar en tu aiyóre, Háñccura ta inor mazé zaga ba zaga manúic asé, Mondu manúic asé. Te dóro ek zagar mazé 10 zon, 15 zon, 10 zon, 15 zon, ella ella ítara team banaiyóre diye. Team banaiyóre diye de hín zaga ba zaga siñça sittó ói boi táikke. Yar baade ine hono success goríyore hamó gorí no fare. Dure dure manúic fori táikke. Yar baade raconor homi ói zagói, dabar homi ói zagói, ocúdor biyaramor. Iín beggún tarattún bout dhoilla face gora fore, bout dhoilla problem ókkol ai boi táke. Te héngila óile, ehón ítara zaga ba zaga gura Arkanor zobinor mazé, Mondu de Busidongor mazé, dóro ítarattún 500 fuain, 500 fuain dóre, no, sorry, 200, 500 or no, 500 óile beci óibo, 200. 200 zagar mazé ítara zaga zaga maincóre bou gorai diye. Mane sói táikko de. Añár hotá óilde ki, tuáñra sói táikko de Arkanor zobinore. Te sói táikko de success no ódde yíanolla. Híinoré beggúnoré 200 fuain, tuáñra 200 maincóre, 200 zagat mazé 5000, 6000 fuaindóre tuáñra tainat gorí diyó de híinoré abar wapes liya foribó. Añár planor mazé, añár planor mazé átiyar só, sóru samana só, za asé tañí loi Mondhúr héntu lamai liya foribó, Merullar héntu lamai liya foribó, Háñccuratár héntu lamai liya foribó, Dómpisilár héntu lamai liya foribó. Busidongor héntu, Rasidongor héntu, zaga bazaga mazé tuáñrar fuain zedún asé, beggúnoré ek kodom mazé dola gorí féla foribó. Dola goríyoré héndilla Boli Bazar óite Cáf Bazar foijjonto, héntu Boli Bazar óite Nakfura óite héntu giya foijjonto, Tumbur foijjonto. Zaga yiánoré tuáñra fuain ínoré ek kodom tani, fuain ínoré hábai dabai, dabai tabai goríyoré, gaa guttora fit gorí, gúm tum zaiyóre, hoddin rilais goríyoré, mac dui mac tuáñra zaga ekkánor mazé cúndor gorí, sokto goríyoré training diba de. Yar bade tuáñrattú uggwá master plan bana foribó. Plan íbaré success óibolla, dóro, Debinna hodún manúic tayin gorí diya foribó. Konsibongot, héndilla Diyat, Kumurhalit, Molirjaga, Kuarbil, Nacadong, Silhali, yar baade héntu Boli Bazar, héntu zaiyóre Cáf Bazar, Kumura Bazar, ei zaga bazaga inor mazé dhai bani bani ore manúic diya foribó. Ek dinor mazé target goríyoré, ekkán dinor mazé, ek din mariba, ya, muhurottor mazé giyó, tuáñra zaga bazaga tainat ói giyó goi. Dol foijja, dol foijja, fuaitta, dol foijja, dol foijja, tuáñra cúru gora foribó, mara cúru dóra foribó. Mariyoré ekkuare, ekku fuáñti target gorí, ekku fuáñti, ekku baror mazé ekkuare yián loi féla foribó. Zaga yián. Zaga yián loiyoré, zaga hénnanoré successfully loi baade, tuáñrattú ki gora foribó? Zaga yiánoré tuáñrattú sokto gorí, mozbut goríyoré dóri táka foribó. Dóri raká fera foribó. Yar baade tuáñra Bangladecóttu sóru samana golaite asan óibo, Bangladecóttu háiddo golaite asan óibo, racon golaite asan óibo, tiañ foicá golaite asan óibo. Ze honó ekkán tuáñrattú fuain up down goré, iín golaite asan óibo. Zaga hénnan zodi tuáñra loi faijjó hoilé, tuáñrattú Furuma asé de, Furuma óite Boli Bazar foijjonto, yiánor mazé security tight diya foribó. Héntu Kuarbilor Furuma hálor mukóttu loti Boli Bazar foijjonto yiánor mazé security tight. Yar baade Cáf Bazar óite inor mazé murar mazé completely security tight. Ar zaga yián mazot zaga guwala ennanor mazé tuáñrar manúic up down goríbo, training field banaibó. Yar baade duty táke din duty táibo, ham goré din ham goríbo. Endilla goríyoré ki gora foribó? Zaga yiánoré luwa foribó. Tañí zeggúa endilla uggúa fighter báiyor loi hotá hoiyé dé, ere íbar yián hoiyé. Hoiyérar íbiye hodó hodé, héndilla plan ín óito buli gom óito. Tañí arekkán hoóidde, zodi añára hoóide, aññí zodi ARSA mazé táitam buli, ARSA mazé eçé ham goittám buli, añára ziín mocuwara di, híin zodi ARSAr command e no mainto buli, aññí ARSAr command or hotá no maintam. Kiyólla hoilé íte ebar plan loiyóre honó ekkán success dahá no zadduwa, honó kamiyabi dahá no zadduwa. Ze honó uggúa insane plan gorér, plan ínor mazé honó kamiyabi dahá no zar. En hoilé manúic íbar plan ore manon nan zorurot nai, dorkar nai. Dorkar honnán ze beggúnottú mocuwara loiyóre añára ennán goríyum né, yián goríyum né, yiánor mazé añára kamiyab óiyum fán lager né, en hoiyóre plan goríyóre uggúa ham goré de ínor mazé kamiyab ói de. Te hére ezzoinna plan loiyóre honódin kamiyab no. Ar ezzoinna plan or mazé ehón ítara ziín átiyar dóriyoré training der, fight ókkol dahár. Yar baade ítara notun notun sis ókkol koumoré aró surprise dibo hoór. Surprise dibo hoór de ínor mazé óito fare tará aró bout toiyari goijjé. Ítarattú drone asé en hoódde fúna giyé. E drone ínoré solai no farer en hoódde yiáno fúna giyé. Drone ore solai no farer de China ye híndinore no solo fán gorí diyé. Tarár zibá uggúa niki sole de uggúa system accíl, hack, íbaré hack gorí diyé, no solo fán gorí diyé, en hoitó saár. Te en hoitó saár de tákile, ínore abar ribar, oinno uggúa mani, insane íbaré amotte repair goríyore, reverse engineering gorí fare, sole fán gorí fare. Mogor ínor quality ítarattú nai. Yar baade arekkán hotá hoiyé de ki, ítara drone ókkol féla de héndilla, tará sis ókkol, átiyar ókkol kinné ziín meçir mazé buaiyóre, laser dul goríyore, laser asé de, laser dul goríyore, héndilla félai fare. Tá héddur tuáñra héddur technology hoçé faiba, híin beci de high technology ókkol. Óde aste aste ói zaibo. Yar baade arekkán ki óilde, zibá Nobison asé, Nobison, Nobison hoódde diya, Nobison, Nobi zonor fuain hodune endila Lalsor hoódde, Lalsoror mazé uçíyore zaga bozaga añt giya tuledde, main bon tuledde here, uggúa fua target óiye, target óiye fua íba hóti óiye. Yián ekkán gorí hóbor failam, cóñço mikká, dhoóñr no, yián cóñço mikká gorí fai de, icára micára re. Te ela fua íba ki théngor mazé zohóm óiye, ki hóbbe hótom ói giyé. Yiáno aijjó detail or sáñte zani no fari, mogor hóti óiye de yián hoiyé. Fua íbar foto yó upload goijjé de dahá giyé, íba fua íba dóriyóre no hoó, mogor fua íba. Zeddúr añár zankari asé, añár kobutore añáre zeddúr hoiyé. Te ela kobutore añáre bout dhoilla hóbor hoiyé, ela kobutore hoiyé de kessú hóbor, dóro ARSA ye noya noya surprise dibo, aiyédde time or mazé, endilla tarár ham beci cúndor óiye, beci high quality óiye, high level or óiye, yar baade koumore aró bout dhoilla endilla mane surprise diyóre dahaibo, ziyánor zoriya koum kúci ó, koume modot gore, koume help gore, endilla hoité sar. Te ehón aiyí arekkán hotá óilde ki en hoilé, ítara ARSA r mazé ziín fight ókkol gorér, iín video full zedún asé, iín zedún video banai hédún no nela, uggúa duwá nela de, en hoité sar. Mogor fuaindóre tará zaga bozaga training héilla gorí der, en hoité sar. Yar age añí bout video ma hoiyí, ítarattún diyan tinnan fil asé, diyan tinnan fil or mazé ekkán fil or mazé 250 350 fuaindóre training der, endilla yó ítara hoité sar. Te 250 dóri zodi fuaindóre zodi fil or mazé training der en hoilé, tarattú fuain beci asé. Añár zankari mazé. Te engilla óile ítara uggúa noya uggúa force banar. Ziba force asé de banar de noya force íba Rohingyar mane commando óibo de eriya íba. Íba Rohingyar commando force banar de. Rohingyar commando force. Mane ARSA ye banar de íba Rohingyar commando force. Ziba ye mane time uggúa mazé successfully target goríyore honó ekkán zaga loibolla héndilla toiyari gorér. En hoité sar. Te toiyari gorédde yiáno sóiyi, mogor toiyari sára giya gorí no fare, honó ekkán zaga loi no fare. Ódode ziín fuain ókkol dure dara asé, iínoré liyaito hoidde kiyólla, aró doro óibolla, aró mozbut óibolla, híkka óile fuaindóttu ocúk óibo, biyaram óibo, 15 dinor rasta añçi añçi za fore, 20 dinor rasta añçi añçi za fore, mura mura jongole jongole. Te eçe rasta asé nai, zol fol, iínottún zaite aite manúic uggúattún ocústo ói zagói, biyaram fori zagói. Te iín hóti óibo de, hótittún basibo. Yar age ziín RSO ye plan ókkol goittó, iínor mazé ítara kamiyab no óiye de kiyólla RSO ziba asé íba. Ítarar hamor mazé, RSO r hamor mazé komzuri asé de kiyólla, sirif tarar plan óiye ziín ARSA r plan asé, endilla de tolla. ARSA r plan or mazé ehón bodolaw aiyér, mogor RSO r plan or mazé age endilla zaga bozaga fuaindóre soikkal dito de, iín aijjó tái giyói, bodolaw iín no aiyó. Te eddur nobi zonottún mani 20-70 ganik hátiyar asé, kessú hátiyar sole, kessú hátiyar no sole, endilla ba. Tar ítara gula gala hontú kine hoiyóre fusar goijjílar, gula dana eriya. Te here maincé pablike Bormattún bese de, héndilla iín lo. Te engilla óile iín loiyóre tuñí lorai gorí kamiyab óiba né? No óiba. Lorai gorí kamiyab óito mone hoódde tákile añárattún ki gorá foribo? Endilla bicí bicí hátiyar kiniyóre golai fare de, gula kini golai fare de, héndilla rasta clear gorá foribo. Bangladecóttun endilla rasta bana foribo. Bangladecór zobin añárattún ekmatro ekkán zobin asé, ziyán Bangladecór zobin. Ziyánor zoriya añára help faiyum, help faile añára ham gorí fariyum. Te engilla óile bicí behétor, bicí cúndor aziyar video eddur. Ze plan or babute hotá hoiyí, añárar koumottú ek lombor mazé hátiyar de, training de fuain high class or commando foribo, top level or. Añárattú bonibolla bicí addu lage. Dui lombor mazé commando hoó de ziba zimmadar asé íbaré hoó de no. Fight or mazé doro, fight or mazé special, ga guttor fit, endilla lorai mazé bicí mozbut, active, iínoré commando hoó de. Buijjó né? Yar baade dui lombor mazé drone sola cíka foribo. Drone sola de iín asan, drone iín kinte yó asan, iín hosta. Bangladecór mazé 1 lak tiañ dile mottor high level or drone fa, high quality r. Ziíne soli zai, ere ottú matar ottú bom mare de drone iín. Tolottú bom mare engiri bani diya fore de iín. Te engilla ódde tákile, ziín drone asé híin sola cíka foribo. Drone team uggúa bana foribo, 20-50 zoinna. 50cán drone táa foribo, na, annisum. Te yar baade aró ki táa foribo en hoilé, ítara tún mani endilla sniper táa foribó. Sniper ottu ekkán hotá monot uiththé. Añí Mog bagir hóbor saidde ere, Diyar mazé sniper di feçáiye en hoiyóre, Mog bagir hóboror mazé leikké de dahá giyé. Te Diyar mazé añí elai fuain loi hotá hoiyí de thaim inor mazé, ítarattú fusár goijjé, oi but loiyóre tin sair but aiccé. Beci aiccé né hom aiccé hoi no fari, Hasimor Tuñçat asé. Untu modorasar Diya hoddé asé. Yar baade ikká eriya zaga hínumma asé. Ehón ikká Lalsoror ikká nai. Te Lalsoror ikká nai hoilé, Lalsoror ikká ziín bum buaiyé hín tuli félai dó nobi sónor maincé. Te ela ítara eçe kergó sári háriyoré, endilla aró ham mozbut gorí gorédde dahá giyé, endilla ítara hodún hotá hoiyé. Mani ítara age zeddúr easily táito Mog bagi, ehón easily no táker, aró mozbut goríyoré, cúndor goríyoré, doro goríyoré ki gorér? Mani ítara ham gorér, ítarar gáñthi ókkol baner. Tengil óile ítarare mariyoré hótom goríbolla tuáñrattú honó plan asé né? Gíra hoóde Nobi Son group e gorér uggúa plan, ziba ankarib dahá zaibó. Ar añárar híba uggúa plan gorér, íba mani arekkán zagar mazé target goríbolla endilla plan uggúa asé. Ankarib onora fúniba, dhoóñr ekkán gáñthi target goríbo, endilla ekkán. Te añí buzídde aziyar video eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beggún bála tákiba, Allah dua goríba. Assalamu alaikum.